Hallelujah. So I want you to understand that there are altars that are built Ngicela wati uvisise ukuthi kunema-altar leyakhwako from the kingdom of God. Embusweni waNkulunkulu. Let me take you through a journey of a Bible study a little bit. Mangikuthathe ngikhambise tukwelihambo lekufundza kwelivi. In chapter number 6 of the book of Genesis, Chapter number 6 encwadzini yeGenesis. The Bible was talking about the sons of God coming to meet and sleep with the daughters of men. LiBhayibheli chapter number 6 ikhuluma ngemadvodzana. And they were sleeping with the daughters of men. Bekalala nemadvodzakati And the Bible records that there's an offspring that were giants of their generation. Kuse iBhayibheli lithi bekunetitukulwane leti bekumajayenti. And they were called the Nephilims. Bewabita ngokuze Hallelujah. Amen. I can go with me. Amen. Amen. Sanibonani attendant. That these men, they were called the giants of the world at that particular time. Bebabitwa ngalawo magama lawo ngalesikhatsi leso. If you go into the book of Genesis again, in chapter number 11, Uma uya ku-chapter number 11 it kuGenesis talks about a man called Nimrod. Likhuluma ngendvodza lebeyabitwa nguNimrod. It talks about a place called Babylon. Ibitwa kukhulunywa ngendzaba lekuthiwa iBabylon. Sanibonani bazalwane. Amen. Hayi, ngicela ukubona ushumayela iBhayibheli namuhla. Ngavumela kancane. Amen. Hallelujah. The Bible says that Nimrod IBhayibheli lithi Nimrod lo and the people who were in Babylon, nebantu laba baseBhabhiloni they came together to build a tower of Babylon. Bahlanganyela ekwakheni lithawa The laseBhabhiloni. Bible records that they were speaking in one language. IBhayibheli lithi bebakhuluma ngelimi lilodwa. Let me tell you that when people want to destroy you, they come together to speak one language. Destroy bahlanganya bakhuluma livi lelilodwa. If people are coming to stop or to break your life, they work together to make sure that your life don't go anywhere. Bahlanganya bakhuluma ngelimi lelilodwa ukuthi impilo yakho There are enemies that are going to come together to be friends to destroy you. Kunetitha letohlangana tizame ukudestroy impilo yakho. There are people who are enemies, Kunebantu labatitha but because of you, they are friends. Ngenxa yakho bangani. Why are they friends? Kungani bangani They are labantu? coming together to fight you. Bahlanganyele ekutheni balwisane nawe. I want you to understand this. Ufuna uvisise lokhu. The reason why then God says, Why uNkulunkulu athi "Let us go down to the earth." uthi sihambe siye emhlabeni. For if we leave these people to do what they want to Uma do, sibashiya labantu bayina labafuna kukwenda. Ah, he was aware that one day they will enter heaven. Bayati ukuthi lekile amalanga And they say, "Even this one is our territory." Bayothi nelena yethu lendzawo. Then the Trinity had to come down from heaven. Buzulu bethathu kwamele buyehlani And they came down to the world, they came down to Babylon. eBhabhiloni. And one thing that they managed to do, Kunye labakhona kukwenda. they made them not to understand each other in the language. Bayeka ukuthi bangavisisanani I ngelwimi. pray in the name of Jesus. Ngiyathandaza egameni If there are likaJesu. people who are coming together to fight you, Kunabantu labafuna along the way to come to you, I am here to declare that their language is not is going to change. They are not going to understand each other. Oh, come on, somebody listen to me. If there are people who are coming together Kunabantu labahlangana to destroy your life, bafuna ukudestroy impilo yakho. may they get confused and start to fight among themselves. Mabahlale nje I pray they will fight along themselves. bahlangana bona Ah, phakathi. can I speak to somebody today? Ngiyakhuluma nemuntu. I see the people in Babylon. Bona abantu When the Trinity had come down, Uma kuthathu wezulu instead of saying, "Bring me a brick," Uma bathi letha isitina kimi. Somebody was saying, "Hit me with a brick." Omunye bakathi mshaye ngalesitina. Oh, can I pray in the name of Jesus? Ngathandaza egameni There shall be confusion in the camp of the enemy. Oh, somebody shout glory if you hear me tonight. Shout glory if you hear me tonight. Some of you, you are not living your life. The life you are living is a testimony of somebody who doesn't like you. Ubufakazi kwemuntu longakuthandi wena. There's somebody who has declared that you shall not be successful. Kunemuntu lokhulume wathi angeke There's somebody who uphumelele. has declared that you die without having a house. Kunabantu abathe wena ngeke I am here to declare in the name of Jesus. I see an upstairs coming along your way. I see a new car coming along your way. Those who said it's, hey, it's not yet over until the Lord says so. Ngingasho manje. Uthi Tony, angeke. Ngeke kuhlale kunje. Ngithi angeke, angeke. Siyakubongisa makukuhambela kahle, but funa kukutshela, thina sihambi ngeenyawo ke thina kuphela. Thina sihamba nekhakaramba lephilayo. Thina sihamba nemapheni, sihamba namadida, sihamba nendoda lebhese amandla njengengubo. Igama layo nguJehova Jire, abanye Jehova Nisi. Hayi bani wena, umemeze amen egameni kaJesu. Uthi sho wena, khuphuka. Uthi akakasho, kusho kuphelile ngami. Yena akakasho Jehova. Nakuwe ngicela kukutshela, mntakababa, akakasho nisho kuphelile ngawe. Haleluya. Ezolisha ikhona, ezolisha. Akakasho sokuphelile. Then the Lord said to Abraham, Inkosi yasethi ku-Abraham, "Where you are, la ukhona khona, I shall give your offspring ngitawunika titukulwane takho this land." lo mhlaba lokuwo. Can I declare something in the prophetic realm? Ngicela ukukhuluma ngesiprofethi eveni There might likamoya. be somebody sitting on your position at work. Kungaba kunalethinte lehlele tukwesikhundla sakhe But the emsebenzini. moment the Lord declares that I shall give you this position, Uma inkosi ideclare ithi ngitakunika I am here to prophesy over your life. Ngiteprofethi empilweni What yakho. the Lord says shall happen upon your life. Le inkosi We don't care who has taken the land, but the owners of the land are coming. Banikati balomhlaba bafikile. Oh, memezelo amen egameni kaJesu. Memezelo amen egameni kaJesu. Hallelujah. That is why laba labafunda iBhayibheli lithi iBhayibheli labantwana baka-Israyeli basaphuma eGibhithe. Mose wafika kulesikhathi athumela abantu, athi hambani yohlola nale live lesiya khona le ukuthi kunani. Bazalwane, ngicela ukudeclare namhlanje, lapho Jehova lakafuna ukukubeka khona kunoluju lobisi. Sanibonani bazalwane. It's a land of milk and honey. Can I declare it in the name of Jesus? Kungenzeka uhlele emagiant emhlabeni lona kuphela kuwo, but the giant of this world cannot be compared to the power of the one that will save. Lo Jehova lesimkhandla konamandla. Ubathumela Mose uthi hambani ehlola. Nikhumbule laba chapter 6 yobe baphila lapha, kune report labayilethe kuMose, bathi yemfo, ah, lasibuya khona lamadoda lale. Hayi wena, thina basitibona sithine thinsethe. My God. Yeah. Bathi kunoluju nani futhi netinyosi. Kusho ukuthi noma ningadla loluju, tinyosi tisesekhona. Noma ningathatha lo lenako, as long as nisaphefumula ninamandla okubuya. Noma ningamthathela konke, as long as nisaphefumula, there is a come around that will happen. Izobuya. Shout, turn around. Bani kunoluju nani netinyosi emfo, as long as sisesekhona tinyosi, thathani loluju tongakhela lelinye luju. Haleluya. Amen. Sanibonani bazalwane. Amen. Cela ukuthi ngimvuseni kahle. Lithi bekunoluju lobisi letinyosi. Thina besithi bona sinjani, sifana nani letinsele. Caleb brought another report. Caleb waletha mbiko lomunye futhi. I'm here to bring another report. Ezoletha. Noma kunomuntu lohluphe nokuthakatha nazolisha, angeke ayikhona impilo yakho wena, ngoba Jehova wamemetela kuwe kuthi wena nemndeni wakho niyophakama, and nizophakama bakhona bathatha bengathathi. Sanibonani kakhulu egameni likaJesu. Noma bangatenda ama-giants, lo mhlaba ungowakho wena. Sanibonani bakhona egameni likaJesu. Noma bangatenda tiqwanga, can I declare in the name of Jesus, Nkulunkulu bathi kungokwakho, kungokwakho. You shall possess the land in the name of Jesus. Hayi mani, ngiyamemezela namhlanje ezolisha, lithi iBhayibheli. Nami Joshua. The Bible, the Lord said to Joshua, "Wherever you set your foot, La ubeka inyawo lakho khona, you possess the land." uyawuthatha lo mhlaba. Angamemezela futhi azalisha. In wherever you set your foot, La ubeka inyawo lakho khona, you possess the land. uyawuthatha lo mhlaba. Wherever you set your foot, La ubeka inyawo lakho you possess the land. Mawungenela kule interview, mawunyathela wena, lo msebenzi ongowakho. When I declare in the name of Jesus. Kulapho Joshua ayiva lendzaba, walalelani bafowethu, mina nomndeni wami, mina nomndeni wami saziphilela lo mthandazo. Ayikho lenye into lezoyisebenzisa. Mina nomndeni wami saziphilela ngani. Uyaphinde-ke Jeswini, mina nomndeni wami. Awuyazi leyo. Hey, uyabona ma generation ma Y2K sesewasha ngale ta. Ngicela iqala ngigogo. Ithini ingoma? Cela gogo lone confidence, lone confidence. Cela gogo lone confidence. Mina nomndeni wami. Manje seyicela ngomkhulu, mina ngifuna gogo. Ubonisa wedwa nohlele ekhoneni make sengiphelele lapha endlini. Abantwana bonke bahambile boTheresa, bakabuye ekhaya, sebahlale emakhaya abo. Uhlele wedwa kungasahambi kahle. Uthi mina nomndeni wami. Ah, ufuna sobatshela amandla yaphela igogo. Ufana noDavida. Usengimdala ngikhulile. Awusebenzele manje. Kodwa akaze mina. Akaze mina. Ngibonge mina. Sengimdala. Sanibona nethempeli. Sanibona nethempeli. The giants that were found in the book of Genesis were the ones that were now the inhabitants of the land of Canaan. Labo bekhona ezweni laseKhenani. I want to tell you that every place that you want to go and venture, Funa kukutshela ukuthi yonke indzawo ofuna kuya kuyo yoqala kahle, there are giants that are already there. Kunetingqinamba letikhona letifikile. But I want to tell you something tonight. Kodwa ngicela kukutshela lokuthide kulobusuku banamuhla. You have the power to stand up and to overcome. Unemandla okunqoba wena okuma. For we are not conquerors. Ngobe thina We are not conquerors. Asisilabanqobako thina. But we are more than conquerors. Ngetulu kwebanqobi. How can I talk to somebody tonight Ngiyakhuluma that says, "I am more than a conqueror"? ngetulu umnqobi. I man, can I talk to somebody tonight? Hayi man, bazalwane, nikhona na? Nani mina ngimnqobi phezu kwabanqobi. Sanibonani makhulu egameni kaJesu. My Bible says Belami lithi in the book of Deuteronomy, encwadzini yaDeuteronomy, "I am blessed coming in." Ngibusisiwe ngida. Even if you employ me, I am blessed. Noma ngabe uyangiqasha, I am ngilobusisiwe. Blessed going out. Ngibusise ngiphuma. Noma ningangixosha sole ngilobusisiwe. Can I prophesy to somebody today? Lo mnyaka wena ngeke uboneke, abantu batoboneka kuwe. Igama lakho ngiyafisa wangashonisa negama likaJesu. Igama lakho namhlanje liyaphakanyiswa. Awumemezele emi lonamandla. So there are altars. Kunema-altar that were built by our forefathers. Layakhiwe bokhokho bethu. Some of the things that we are enjoying today are because of our forefathers. Lesiku-enjoyako kuletinsuku esiphila kungenxa yabomkhulu nabokhokho bethu. What they declared and what they made to be. Labakwenta nalabakusho ngiko lokho. Amen, bazalwane. Amen. Ani ngifuna ukukhuluma nama-altar. Amen. Abraham bathi le ndzawo leseyakho waka-altar. Bantwana ba-Israyeli basuka Egipite. Nkulunkulu wathi ngiyonikhomba le ndlu njani? Lesithembiso. Lesithembiso sasuka kubani? Ku-Abraham. Amen. Ngifundisa iBhayibheli namhla. Amen. Senive wayebebitwa ukuthi live lesithembiso. Yeah. Lithembiswa kuphi? Chapter number 12. Yes. But kuze libe live labo kwakho ini? Altar. Safuna ukukutshela mntana makhe. Kunabantu labakha amanye ama-altar embusweni wasemnyameni. My God. Kunomuntu lokubrikako empilweni. Ubone wedwa lento wena uyavuka uyalala but kunomuntu lonyathela ibreki. Yonke into imila yikho into lehambayo. Konke lokuzama kophelele emoyeni. Uyasebenza mara le mali iphela mhla ka-1. Namhla mhla ka-4 unahe. Oh my God. Ngashuma leso nje. Bosisonke baze bakusama uthi hayi kodwa nazo. Kuqala abantu abamakwakho bayakuzonda, abakuzonda ucela kakhulu. Can I prophesy? Ayi, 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 Jesu, kodwa ngidlule lapho. Hallelujah. Phela kunabantu othi la phakathini makakhokothe ekhaya lakho noma angakaveti indishi ikhona ejekethini isathe phuma noma angafika abingelele tinja hello Boki uyathi ukuthi ayikho indzaba esokuceleni impuphu sebaphi bagula mntwana we noma ngagula ufuna ukucela imali umntwana uthi makavuka ekuseni uthi uyanyathela akasanyatheli ngebhadi sokuyagijima kuqhamuka kugijima komntwana emama bayakufuna uthi hayi ngiyabonga shem sophilile lo mntwana imali ayisaphumi but kunabantu ukuthi mabachela ba-nice yabadabuka mama kulesi sikhathi ngisani kunabantu mabachela bathi kucela into imali hawu shemake shem nkosi yami bantu abami shemi yadi mnike phela la sesikhom la utofika kuhlebe athi akona le mali omboleke yona. My God. Shot fire in the name of Jesus. Anikhona mara nikhona ezwelisha. Sanibonani ezwelisha. Sanibonani kaNkosi ezwelisha. Hallelujah. Phela lo uyothawa nebana kamashonisa. La uyathakwa mara uyangeta sikhulu. Hayi wena ungafuni ukushisa mani ngoba abantu batokushayela tandla mara mawusenkingeni abantu bayakhwesha kuwo. Ungafuni ukutenda Jesu wena. LiBhayibheli lami ngilithanda likhuluma nendzawo ethi blessed is the hand that gives. Amen. Hayi bo, isikhathi sami kanje. Sibusiwe isandla lisenjani? Make ngincisha vele alikwelivesi lethi ngesogweni. Abe ngiyalifunda iBhayibheli likhona bafundisi. Kukuncisha akunasono kwami. Ngincisha kwabani? Lo mfana akakunika imali yabani? Haleluya. Akadizani lo mfana ayojulukela wena. Hamba ufukuza lapho. Check fire. Lamanye ama-actor abantu besilisa bababe baphutlalelani. Kunomuntu ona-actor ukuthi awudizi intombi yakho uyayiholela. Mara ekhaya kunengubo lejabukile. Fana nomuntu ohamba nepholo mara ulala esipontshini. Kungcono umngane wakho akhama unombhede ubonile ekhaya. Haleluya. Mawubenzela ama-attempt wakhuluma la asemnyameni sisikhisayo. Uzothi mawuthi uyaqhamuka abantu babone nje uyahamba. Yeah. Lalelani nina abantwana abancane. Nithi niyashisa, nabokhona babona bake bashisa ngesikhathi sabo. Sibonga ukuthi bona basaphila, nina ngenzeka ningabhukuli. Uyabona le ntombazane walapha, phela bafana kahle kahle abacabangelani, bazalwane. Sakubonani? That is why kunabantu, kunama-single parent labaningi. Ngithanda bonke abanabantwana abanabobabi. Mina ngiyafisa ufika ku-men's conference, ngibonitshela nabo bani ukuthi sina sibantu labanjani. Haleluya! Ngoba lamanye ama-actor enanoma umuntu wesifazane awucabangi lutho emhlabeni, ucabanga amadoda kuphela. Mawindoda awucabangi ukwakha ekhaya, ucabanga abafana kuphela. Mana solo salale ekhaya kini ekameleni wakhekela kusemncane. Ayithini amen noma ningafuni. Amen. Udokotela. Shout fire! Anongenzela into bambe mbhobho ukuthi bacele nje emotweni shi. Ayi atsho iyababa, mara funa sibe nithi lwa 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 lwa. Emakhaya wathi unentombi ungabonika kakhulu imali. Yabona manika intombi 1.5 ithuma pallets etithini. Nginemanga yini? Phela mina ekhaya ngimfana ngiyi-one one, anginaphutha ukuthi uzoliya bathi phutha isho ikhazini ngiyi-one, shoni ngiyakhona ukuthathela ama-decision ngiyi-one. So kwesinye isikhathi ngiyabona uma ngathi cabangela-ke komuntu othi ongicabangela. Abanye bangithiza nabo-2000, uyangiphi imali? Mawalo mfana loyo ukhala thinyembethe ebusuku, athi umntanami akangikhumbuli. Makuphela inyanga nami sefuna ngimthengele kudla. Labanye amadoda niwathathela imali, athengele amathikithi abomakwabo. Ma-actor efuna udila ngawona. Sanibonani bazalwane. Kunabantu banema-actor ekuthanda tipaneti, makudlula ukuthi omshanyela, hey ebabe awumshanyela, kudlula lobuya loya awusashanyela, kudlula wa last week nyalo nemshanyela ayi-5, le-new one yonke uyayikholota ngoba kuyatolanza imali yabathuka ababite nemagrigamba. Haleluya! Ukolota uzobona uzoya khona nema-ice block a-50 cent, utshintshe indlela ngoba ufuna ubhadala. Ithini fire? Yazi kunabantu abathanda tikweleti mara banamali. Ngiyathi bakufonela bo-011, bo-012, bayahlupha lapho. Bahlupha njani kunguwe lo hamba wayelanza impahla? Ngafika ngajabulela abantu abakwanje, sasibuka hamba lapha buya badale yihle. Yekelani kuba tigebengu tebazalwane, nihamba niyothatha tinto bo-2 wenza nisabhadala nisakhokha. Yabona ngiyathanda into yefenisha yakudala, angazi basithempeleni le nto yona bantu uma ungabhadali umbhede moto basalandzela manje. Akuna vanhu afuna kubabona ukamoya afuna ukuthi bakhombe ko-direction. Haleluya! Wena kahle kahle ungalala phansi. Abanye ngiphupha kabi ngoba nombhedo wawuthatha esitolo sembhedo le ba-Bed City, awubhadali ubuthongo lobuhle othi obuyaphi. Uphupha bakugijima izandla, ugijisa abantu bathi ikwelede. Haleluya! Mfundisi, ngiphupha lamalanga bangigijimisa, bangigijimisa, bangilele, bangigijimisa, mfundisi, bangilele. Ubhadalile lo mbhedo lo lelo ngongwenzeka ubhala ugijimisa nabantu kade bombhedo. Sakubonani makhona egameni kaJesu. Siyacela baphela amagama lawa ngoba sizoba siqedisa kusasa iprophecy ne-deliverance baza sizoqala kahle kusasa. Amen. Ngiyale besikubingela sithi hallo, hallo, ningabani bazalwane, bazalwane abantu abakhona from kusasa bebasabheka. Sina 3 weeks non-stop. Sibuya El-How, from El-How besezomba, sasukuya zomba besemoyeni. This is our week number 4 non-stop. Amen bazalwane. Njengoba ngaphumula usiloya, thina ngeke siphumule ukukhonza. Cela nibambeni lokho lento yokufunza la. Haleluya! Nikhona etres. Bayangihlupha abantu base-Truworths. Bakuhlupha njani? I-Truworths akaze yafika ekhaya lakho. Wena usuke ekhaya lakho waye eTruworths. Wahamba wayothatha wabuya nethi impahla lethi ingaka. Wathetha Mother Teresa. Amen. Cela ngibambelele amagama lawo. Baba, I want you to interpret because I wrote something that I needed to be precisely interpreted. Altars require a sacrifice. Ema-altar adzinga umhlatshelo. And they also need an altar worker. Afuna nokuthi kube ne-altar uwasebentele. La bathi altar inegama leSiswati. Yebo, kufuna igama leSiswati. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Le nyanga lehlupha laZulu sengibani igama layo. Le niyakhona kanti le niyakhona nabaningi. Niyayisaba futhi ngoba niyakhona. Thina safika lapha bathi bathi khanyisa, mawukhanyisa uvela igama lakho. Uthi yabe nikhuluma nomfundisi wakho. Nisaba inyanga. Angeke ungasabi inyanga ungabaphi umuthi. Mawungabaphi umuthi njengoba ngisabi lutho. And yolala buthongo futhi. That is why bona bazalwane abantu abaningi makufika mawuphuphe kabi uyavuka ukhumbule mara mawuphuphe kahle nokuthi uphuphe bakunika bakunika imoto uvuka uthi kunento lenhle baleke ephuphela ngiyikhumbule mara awuphuphe isipoko. Ah. Njengoba umuntu avuka ngabo-12 ramashakhandabaya riphephephephe rarara awunemanga wena. Labaningi animthande Jesu mara babanikhaba ebusuku nithi Jesus sengiyavuka. Kwenzakalani ukuthi umuntu azafika awukhame ebusuku lalela. Kuwakho i-altar negama lakho. Le altar kuze lakhiwe kunomnikelo we-altar lozowakha leli altar. That is why kunabantu abamemeza amagama abantu ebusuku. Mawumemezela igama lakho bawuvuma wena labanye bova umuntu bathi uvuke afike. Labanye benu niyasebenza ebusuku manilele uvuka udziniwe mara ukenzanga lutho. Uyaphela namhla la. Ithini amen egameni likaJesu. Ithini amen egameni likaJesu. Ithini amen egameni likaJesu. So an altar Altar lilati. It needs an altar worker. Lifuna lilati lomsebenzi ulisebentele. And also the sacrifice of an altar can also can have the sacrifice. What's happening? The movement is too much. Training. Yes. Ngashumayela ah. Yabona kwakuthi umprofeti omanga. Ngishumayela ezweni ezweni. Ngibitile imvula. Hayi bazona akusimi shem. Iword. Cela sivale la I'm left with 2 minutes. I want to close it up fast. So on the altar, many people use his blood as a sacrifice. Tukwelilati bantu basebenzisa ingati njengemhlatshelo. That is why when you go to a sangoma, they tell you to bring something with the blood. That's why uma wetu kwesangoma bakutshela ukuthi ulethe lokuthile lokunengati. When there is a problem at your house, they tell you that sifuna in inkukhu. Uma kunenkinga ekhaya bathi bafuna inkukhu. Amen bazalwane. Amen. Bafuna inkukhu lenjani? Lemhlophe nje. Hallelujah. Amen. Lenduna nelenjani? Bafuna ngaki? Mina shebazana ngeke ngahlala emarumini enye isikomo. And umnikati wakhona bekayisangoma. Ebengisasela. Thina besithi egogo. Namhla how far? Wathi I customer mami ifika ngo-3. Wathi thina mathi kuye ngayo kunamuntu ekhona lapha enye isikomo besithi Brian Hood. Vele besidla le nyama. Bathi ngiyahlanya bekufanele kuhlanye mina kucela ngihlanye mina. And mawukhetha vele lapho mabakhetha mabafika lapha basikele lona kuphuma ini ingadi. Why bafuna le ngadi? Bafuna kwakha i-altar. Ngizokhuluma ukuthi ikhuluma kanjani ingadi yenkukhu phezu kwempilo yakho. And ngizokukhomba futhi ukuthi kulula kanjani kukuloya mawuthi usebenzisa inkukhu mawuthi uyenda futhi ini i-altar. Sakubonani bazalwane? Ngifuna kufunza kancane. Anivele nina nabanye bagezele igazi lenkukhu. Bagezele igeza legazi lenkukhu. Into yokuqala bathi okutshela bathi mawuhamba ungene njani? Ungabheki kuphi? Phela bancentile mani bazalwane khupha bangabheki kuphi? Wangabheka emuva because funa kushaya lo mshiba nje. Mawuqeda gogo lapha nale nkukhu. Aseyihle. Fast. Ngitshela qiniso lelingalanda ninabasaba abangani benangi basabi. And ebandleni ngina 3 bantu bebathi inyanga lengihleli nawo phansi labanye achazele kwenzakalani kwenteka so lokunye ngikufundiswa ngibo. Nalabanye bazobathi yabona mase ngifuna imali ngithi bathi kuyagezwa likhaya sithathe lelikhaya leli silifake ebhavini. And kuyadura kugeza likhaya 5000. Thina njengoba sibeke lithenge mahhala ha lelikhaya leli liyathi bathanda bathi ngathandi bakunento leke yagojelwa la iyahamba negama likaJesu. Angisabi ngibekwe ngubani njengoba seninyathelile wherever hayi man sanibonani bakhona egameni likaJesu. Sayibona lento lengisho yona ndikhuluma ini. As a man of God mangiva ngithi ngiyogubha ekhaya lakho baleka. Kungcono ngithi buya nomhlaba wasekhaya lakho ngiyothandaza nasemhlabathini wakho. Because mase ngiyogubha thina sidili ngenye asidili ngetikhotela bazali sidile nomoya. Njengoba ubona umuntu makathi uyakuloya asiboni lo muthi sibona lama effects. Sanibonani bazalwane. Utshintshelani lapho ngabheke khona.